Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom mloog txhua leej txhua tus, zoo siab tos txais nej los mus koom nrog kuv hmo no thiab. Yog li ntawd hmo no kuv yuav muaj ib zaj dab neeg los sis tias sab sij huam coj los tham pub rau peb ib tsoom mloog txhua leej txhua tus na yom. Mas zaj no no mas kuj yog kuv ib tug phooj ywg xa tuaj na, mas nws kuj tau hais tias zaj dab neeg no tshwm sim kwv yees li ntawm xyoo 1987 mus rau 88 li ntawd thiab. Nws kuj tau mus hnov los thiab xwb, nws kuj tsis yog tus ntsib zaj teeb meem no thiab na yom. Nws tsuas yog tau mus hnov tom tsev laus xwb. Nws kuj tau sau ntau kawg kiag tuaj hais tias nyob rau lub caij lub nyoog ntawd, teb chaws Nplog mas tseem txom nyem heev, tseem tsis tau muaj tha nab qha ntej na yom. Ces txawm muaj ib lub me nyuam zos me me nyob rau Nplog teb uas npuab rau sab ciam teb Nyab Laj ntawd na. Nyob rau hauv lawv lub zos hauv tseem muaj ib khub niam txiv txom txom nyem kawg thiab quav quav tshuaj toj siab na yom. Mas nkawd kuj muaj ib tug me tub thiab hu li Voos no na yom. Mas tus me tub no mas hais txog kev kawm ntawv los nws ntshaw luag, niam txiv yeej txhawb tsis tau, tsis muaj ib pluag qab nrog luag noj, tsis muaj ib ce zoo nrog luag hnav. Nyob rau txhua txhua cim tsiab peb caug nws tsuas yog tau sawv deb deb ntsia nws tej phooj ywg dhia pob si xwb na yom. Mas nws kuj yog ib qho uas tu siab kawg nkaus li thiab. Mas twb yog li tom qab no thaum tus me tub Voos muaj hnub nyoog txog li ntawm 14 xyoos mus rau 15 xyoos no, nws kuj tau mus ntiav zog ua hnub ua hmo los rau nws niam thiab nws txiv lawv peb leeg noj. Mas nws kuj khaws tau npaj puav nyiaj thiab, yog li ntawd tawm lub xyoo tshiab nws kuj tau mus rau npe kawm ntawv nyob rau xyoo ntawd. Mas thaum nws mus kawm ntawv mas yeej hais ncaj hais tias npiv xom mas nws tsis muaj na, nws tsuas yog hais tias nqa ib daim ka das ntoo los yog hais tias ib daim zeb. Ho yog hais txog xom no ces nws tsis muaj na, nws tsuas yog hais tias mus nrhiav tej niag pob zeb liab pob zeb daj coj los kos sau xwb. Nws kuj ua tiag kawm puv li ntawm ob xyoos, nws tsuas kawm tiav hoob ob xwb na. Nws thiaj li tau txiav txim siab tawm ntawv nyob rau xyoo ntawd, vim hais tias tsis muaj leej twg yuav los khwv noj rau nws niam thiab nws txiv. Vim hais tias nws niam thiab nws txiv tsuas yog hais tias txhua txhua hnub ces tsuas yog hais tias pw saum lav tshuaj toj siab xwb na yom. Thaum nws tawm ntawv lawm nws kuj tau ntiav zog ua hnub ua hmo, khwv hnub noj hnub. Yog hais tias khwv tau nyiaj no ces nws kuj muab rau nws niam nws txiv yuav tshuaj toj siab haus. Yog hais tias hnub twg los sis tias hmo twg nws mus ntiav zog los na yom, yog hais tias nws tsis muab nyiaj rau nws niam nws txiv yuav tshuaj toj siab haus ces nws niam nws txiv yeej cem nws heev kawg li na. Tej thaum ces kuj tau los muab nws tshawb ib ce seb puas muaj nyiaj, muaj npaj puav los nkawd kuj lwg tag nrho mus yuav tshuaj toj siab haus thiab xwb no na yom. Mas tom qab ob lub xyoos nws kuj loj tiav txiv, nws kuj tau pib tawm mus ua hluas, nws kuj tau pom ib tug ntxhais hluas nkauj uas nyob rau lub zos tsis deb tsis ze ntawd. Nyob rau xyoo ntawd ces tub Voos tseem rau rau siab ua dag ua zog ces nws tseem khaws tau ib qho nyiaj cia hauv nws txaj no mas yom. Nws twb npaj siab lawm hais tias nws yuav muab ib choj nyiaj ntawd coj mus yuav ib ce khaub ncaws rau nws es nws yuav hnav dhia peb caug xyoo ntawd nrog nws tus hluas nkauj uas nyob rau lub zos sab tod na yom. Mas ntu ntawd nws niam thiab nws txiv saib ua cas nws ua dag ua zog los txog ua cas yuav muab nyiaj tsawg tsawg rau nws niam thiab nws txiv. Yog li no nws niam thiab nws txiv tsuas yog hais tias pw saum lub lav tshuaj toj siab xwb na yom. Ces muaj ib hnub nws niam thiab nws txiv txawm nkag los rau nws txaj, tseem los tshawb ntawm qab tog hauv ncoo, ces txawm pom nws ib choj nyiaj uas nws tseg cia yuav khaub ncaws rau nws hnav peb caug xyoo ntawd na yom. Nws niam thiab nws txiv tseem coj mus yuav tshuaj toj siab haus lawm lauj. Ces tom qab thaum nws mus ua zog hnub ntawd los txog, thaum tus tub Voos no nws los pw nws thiaj li xuas saum nws lub txaj uas ntawm tog qab hauv ncoo ntawd, ua cas tsis pom nws choj nyiaj lawm. Yog li ntawd nws thiaj li hu nws niam thiab nws txiv, nws thiaj li nug hais tias, Txiv thiab niam, neb puas pom kuv choj nyiaj uas kuv muab tso hauv kuv txaj ntawm tog qab hauv ncoo? Nws niam thiab nws txiv kuj tau teb rau nws hais tias, Me tub, koj niam wb ces tsuas yog hais tias pw saum lav tshuaj toj siab no xwb os, tsis khoom mus qhov twg li. Hais txog ntawm koj choj nyiaj ces koj niam wb tsis nrog koj paub na me tub. Tub Voos nws kuj tau hais rau nws niam thiab nws txiv hais tias, Txiv, Txawm hais tias niam neb coj mus yuav tshuaj toj siab haus lawm los kuv tsis xav li cas, seb tshuav li cas neb puas kam muab rov qab rau kuv puas tau? Tub Voos niam kuj tau hais rau Tub Voos hais tias, Me tub, koj txiv ces pw saum lov tshuaj toj siab no ib hnub ib hnub xwb os. Hais txog ntawm koj cob nyiaj ces koj txiv tsis pom na. Sim xav zoo zoo seb tsam ho yog koj muab cia qhov twg koj tsis nco qab lawm xwb me tub. Yog li no Tub Voos nws kuj tau chim chim cia xwb na, vim hais tias txhua txhua xyoo nws yeej tsis tau nrog luag tej dhia pob ua si li. Xyoo no nws tsuas yog npaj tau tib choj nyiaj yuav yuav ib cev khaub ncaws nrog nws tus hluas nkauj yuav dhia pob. Tab sis haj tseem pawv lawm thiab ua rau Tub Voos nws kuj tau chim chim kawg kiag thiab na yom. Mas tshuav sij hawm li peb lub hlis xwb twb ho yuav txog 30, yog li no Tub Voos nws kuj rau rau siab khwv nyiaj. Nws kuj ua tiag ua tiag ua tiag ntxeem peb lub hlis, kuj raws li siab xav, nws kuj khwv tau ib choj. Yog li ntawd nws kuj tau coj mus yuav ib cev khaub ncaws tshiab tshiab nyob rau nram kiab khw na yom. Mas nyob rau xyoo ntawd nws kuj tau nrog nws tus hluas nkauj dhia 30 xyoo ntawd lom zem xauv npo xws li nws tej phooj ywg raws li nws txoj kev xav. Nyob rau 30 xyoo ntawd nws kuj tau thov nws tus hluas nkauj hais tias kom nkawd sib yuav. Nws tus hluas nkauj los kuj kam thiab. Yog li ntawd nws thiaj li tau hais rau nws tus hluas nkauj hais tias cia kom tag lub xyoo ntawd es tawm lub xyoo tshiab nws mam li tuaj coj nws tus hluas nkauj mus nrog nws nyob. Vim rau qhov hais tias nws npaj tseem tsis tau txhij na yom, tsis yog hais tias nyiaj tsiaj txhu los nws tseem npaj tseem tsis tau txhij. Yog li ntawd nws thiaj li thov nws tus hluas nkauj ncua lub xyoo tom qab. Mas thaum nws los txog tsev lawm nws kuj tau thov nws niam thiab nws txiv hais tias nws xav yuav poj niam lawm, es seb nws niam thiab nws txiv puas zoo. Yog li no nws niam thiab nws txiv thiaj li tau hais rau nws hais tias, Me tub, peb tseem txom txom nyem es koj txhob rawm maj na, koj tseem yog me nyuam neeg xwb es cia xyoo puav tom ntej no tso, muaj npaj puav nyiaj koj mam yuav na. Yog li ntawd Tub Voos nws kuj tau txiav txim siab hais tias nws mam li rau rau siab khwv nyiaj. Hais txog poj niam ces nws mam li yuav nws xwb, nws niam thiab nws txiv tsuas yog hais tias pw saum lav tshuaj toj siab xwb yeej pab tsis tau nws dab tsi. Yog li tom qab no nws thiaj li tau tawm rooj mus ua zog. Yuav luag txwm ib xyoos, nws kuj npaj tau npaj puav nyiaj uas yuav los leg tej nqi tshoob nqi kos. Yog li ntawd thaum nws npaj tau nyiaj lawm nws yuav nqa los tsev los nws kuj ntshai tsam nws niam thiab nws txiv lwg. Yog li no Voos nws kuj txiav txim siab yuav coj mus zais no los mas yom. Thiab kuj yog tim Voos thiab, Voos kuj ruam thiab, yog li ntawd Voos thiaj li tau nqa qhov nyiaj no coj mus zais. Voos yuav muab cia saum ntoo los tsam ho muaj neeg pom, muab cia hauv av los ntshai tsam ho yuav muaj neeg khawb tau no mas yom. Ces Voos tseem xav tau ib lub tswv yim ruam ruam na. Voos tseem ncaj qha tom ntug zos ces los thaum yuav txog zos ces Voos txawm khawb tom ntug zos ntawm ob tsob ntoo qhuav. Ces Voos khawb tau ces Voos muab faus rau hauv tag lawm, yog li ntawm cuaj choj nyiaj na. Ces Voos xav tias khawb tshiab tshiab li no tsam ib ntsis muaj neeg tuaj lawv tuaj hlib npaum. Tsam ib ntsis luag tej tuaj luag tej cia li lam tuaj khawb, luag tej xav tias yog ub no nyob hauv luag tej lam khawb. Ces thaum no Voos qhov nyiaj yuav pawv, Voos yuav tsis tau poj niam no na yom. Ces thaum no ces Voos siv kiag Voos lub tswv yim ruam na. Voos txhos kiag paib rau ntawd ces Voos kawm tiav hoob ob thiab ces Voos yeej paub ntawv dog dig thiab mas. Voos sau kiag ntawv ntawd rau hais tias, thi nib npau mis nyaaj. Voos tsuas yog hais tias sau lus Nplog xwb no na yom. Mas nyob rau tom lawv zos mas yeej muaj ib tug uas nws kuj tsis yog hom neeg ruam ruam thiab na yom, tab sis nws ua dab tsi los kuj qeeb qeeb thiab hlwb kuj muaj ntsis qauj ces lawv txawm muab nws hu Thaub Ruam. Ho Nplog ces Nplog txawm muab nws hu Thaub Cab no xwb na yom. Mas Voos faus Voos cov nyiaj ntawd mas Voos txhos kiag ib daim paib loj loj ces Voos sau tias thi nib npau mis nyaaj. Tag nrho ntawd ces Voos txawm mus tsev lawm na. Tau ob hnub tom qab Ces tus thaub ruam uas lawv hu hais tias thaub cab no na yom, nws tuaj pom, ces nws tseem xav hais tias yog tias thaj chaw lawv sau tias tsis muaj dab tsi, nws yeej yuav tsum muaj. Yog li no nws thiaj li tau mus khawb cov nyiaj hauv, nws kuj tau nqa mus tag. Tab sis thaum nws yuav mus rov qab, nws kuj tau xav hais tias tsam ib ntsis lawv ho paub tias yog nws thiab, vim tias nws tuaj thaj chaw ntawd tsam lawv txoom xaim tias yog nws no na yom. Ces thaum no ces nws tseem siv kiag nws lub tswv yim ruam thiab mas nws muab kiag daim paib ntawd hloov kiag ces nws txhos kiag nws dais rau ntawd ces nws tseem sau kiag na, nws sau kiag hais tias thaub cab npua deb mas thi ni no na. Yog li no thaum Voos tuaj pom ces Voos kuj tau saib ua cas Voos cov nyiaj mag hlib tag lawm. Voos thiaj li rho kiag daim paib ntawd nqa los tom zos, thiaj li mus ua plaub ua ntug rau tus thaub ruam no na yom. Ces thaum ua plaub ua ntug ces mus txog pem nais npab ces hais tsis muaj qab tsis muaj hau, tsuas yog nqa tau daim paib tsis pom tes. Thaum no hais ruam los ruam tsis lees thiab lauj. Voos kuj tau tu tu siab cia xwb na yom. Voos hais kom Voos txiv pab mus hais los Voos txiv tsuas yog pw saum lav tshuaj toj siab xwb. Voos txiv yeej tsis pab Voos hais li. Yog li no Voos kuj tau tu tu siab kawg. Mas nyob rau tom qab no kuj tau hnov hais tias Voos kuj tau mus yuav Voos tus hluas nkauj ntawd, thiab Voos kuj tsis nrog Voos niam Voos txiv nyob na, Voos kuj tau mus caum niam tais thiab yawm txiv lawm. Vim hais tias nws nrog nws niam nws txiv nyob los tsuas yog hais tias nws khwv rau nws niam thiab nws txiv noj xwb. Nws niam thiab nws txiv yeej pab tsis tau nws ib qho dab tsi kiag li. Ib npib kis los thaum nws yuav nws tus poj niam los tsuas yog nws nrhiav nws nyiaj li ntawd xwb na yom. Mas tom qab no Voos thiab Voos tus poj niam kuj ua neej xws luag lawm thiab. Ho hais txog ntawm Voos txiv thiab Voos niam, qhov no kuj tsis paub txog lawm thiab. Mas tom qab tawg rog ces kuj tsis paub hais tias Voos neb thiab Voos tus poj niam ho mus nyob rau ces ntuj twg lawm. Es niaj hnub nim no neb Voos thiab Voos tus poj niam puas tseem muaj txoj sia, qhov no kuj tsis paub txog lawm thiab na yom. Mas kuv twb muab zaj dab neeg no tham los tau ntev ntev lawm ces thov muab xaus tso tseg txij li no xwb. Ua tsaug nej ib tsoom saib sawv daws uas haj tseem soj qab saib mloog los txog lub sij hawm no thiab. Thaum kawg no kuj thov ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus. Thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug.